Chini santai no riya guys, borok tabuk bo bike lengrwi tongna nai. Pura smuk smuk joto sarbai chuno. Eno kosto khe nai di guys, bwswk ma kharbo bai. Nari chwngno tamo khaikha borok. Chwngno tamo khaikha. Kisisa kok sana muchukmani bagwi ang live o ma phaikha. Reason wngkha tabukni je situation rokno nugwi tongwi manliya, kok thaisa thainwi sanai hinwi ma phaikha norok bwskango. Tini totally kaisa kubun kaisa topic no twi ma phaikha, tangwi hwnba recently tini sarigo ang kisu video footage, picture rok nugwi belai kheno kha dujak. Hwnkha hwnkhe kokno yang yang bangriya kari ang direct point o ni phainai. Tabuk o hani bwsarok jesa phano mannani thangkha hwnkhe ba manthai sokthai, omo hairok chwng tai choba khlaiya karwi manliya. Jesa phano sandi choba sara tai wngliya. Phiyaba phatarni phainai buini bwsa bwtwi roko rogwi thwi aram khe AC room o tongwi chini government ni joto facility borok manwi tongo. Phiyaba o hani bwsarok tini kunu phano manwi choba khaiya sara, chirikya sara, bujakya, tokjakya sara chwng mungsa manliya. Chini future bo jaga sogwinai. Tabuk se o hani bwsarok je nangmani manwirokno sanya sak, chirikya sak, police ni lathi charge khaijak sak, twi sarjakya sak, nini gas, tear gas sarjakya sak, mwktwi kwlaiya sak, chwng kunu phano manya. Omono chwng buchina nangnai. Society ni jara kuchuk kolok kotor tongnai, educated person rok, to saimano, obono twi chwng, omo hai rokno twi chwng kok bo sana nango, khorang twsanani nango. Tini ji chini cherai rok, students rok tini choba khlai thani Roman script no twi. Jebabe police rok borokno tear gas rwkha, lathi charge khlaikha, plus borokno hanang pinang khaikha. Kwbangma chwrairokno injured wngkha, ang nukha, omorokno nukha khe belaino bwkha yogo. Hwnkha hwnkhe tabuk pha se chini borok kha siya, bujiya, sidir bidir wnglai tongo. Politics no torjaklai tongo, power no, chair no torjaklai tongo. Ang kunu politics ni birodhi ang kok sana thangya. Phiyaba jeta kwbwi, o kwbwi kokno se sana thango. Omo hai chini je nangkukmani manwirokno sannani thangthani tini sabo kebeng phai, o hani bwsano kebengwi tongo. Buini bwsa kebengmani nukya. Chini Tiprasarokno kebengwi tongo, chini Tiprasano. Roman script mankha hwnkhe students rok, jara pori tongnairokni swinani kwbangma side twino chini profit wngnai. Hwnkhe khe omo hai kichu chini Tiprasarok tak je borok rok o Roman script no oppose khai tong borok bini against o. Omo hai borok rok no ang sana muchugo. Nwng norok to sao Roman script bideshi bhasha. Hwnkha hwnkhe puila no sadi nini bwsa bwtwi no nwng English medium no pori. Jodi se English medium rogo pori no tong kha khe, Roman script bai no pori tong kha khe, nwng nini bwsa bwtwi no school ni tikhlai Bangla medium o bo tikhlai phunuk le, nwng ma de mano? Man glak. Chini takhuk khoroksa, dara khoroksa saman tongo, 5 minute ni bagwi Roman script no stop khai de ri mano. rwi manglak. Kaisa, tamo hwnwi sanai, buchiya sujiya buini dagi jakma baino omo hai kisu petua chini Tiprasarok bwskango phainai pha pha khe sai tong phai. Bidesi basa, bidesi basa hinwi. Hari? Bidesi basa hwnkha khe nwng nini bumung. Nwng Bangla bai de swi na Roman script bai swi sala? Nwng aswkno bidesi basa naisilo hwnkha khe totally bondo khai, Roman script bai swiya kwrwi Bangla bai mang swila, office o thala. Je kono office o thala nwng. Kaibwswk jagao Bangla bai choli, Roman script choli, obono nwng kisa jachai khai naila. Je tabuk sanwi tonglaimani, omo hai jora rogo logi se rwna nango. Ha? Omo hai khe chwng bai chwngno kebeng laikha khe buini borok teibo phan mano. Saidema North East o teibo kubun states tongo, je jagao Roman script borokni government language. Omo hai khaijak. Haini bagwi borok tini ei je porasuna o onek agukjak borok Roman script ni bagwi. Bangla script o swinani thangkha khe kwbangma phase tong. Haini bagwi obono bokhorogo danani kisa jora nango. Phiyaba Roman script hinkhe sohoj. Ha, Bangla je borno rok wngkha khe belai no kothin. Hwnkha khe nwng kothin no de choose khainai na nini simple je sohoj no choose khainai? Obviously chwng jeta simple, je subject simple chwng obono choose khainai. Unnecessary to chwng tough subject no choose khaiya na le. Chwrairok protest khlai thani latha charge khaijak kha, tear gas rwjak kha, hanang pinang khaijak kha. Tabukbo kwbangma students rok, ang exactly saimaya, hospital rogo nugo, ani oro photo rok bo phaikha, kisu video bo mankha ang. Omorokno nugwi tongwi maliya, sana hinwi kok thaisa thainwi salainai hinwi tini online o ma phaikha hai se. Haini bagwi ang joto takhukrokno jara kebengwi tongnai Roman script rokno ang borokno yak jor khai sao, norok ta kebeng di, chwng bai chwng ta kebeng di. Are bui sao hwnwi norok bui khi chadi hinkhe norok khi chanai hai de sai mano. Norok saya bui bai sajagwi sai tong. Ar norok o policy no buchina nai di, tamo policy choli tongkha. Tabuk buini borok chwng bai chwngno rwi khai rwna naio. Omo wngkha main policy borokni. Ar jara petua neta rok buche phutrung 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 power chair manmani phutrung phutrung phutrung. He? Omo hai rok ta wng di. Omo chini dophani bagwi belai chaya. Are Roman script mankha khe chi, saboni faida wngnai ba? Saboni ba loss wngnai? Roman script rikhe buini tamo loss wngnai? Government ni ba tamo loss wngnai? Kunu loss kwrwi. Borok Roman script ri mano. Loss to kwrwi, phiyaba profit se. Hinkhe chini profit wngnai. Hinkhe borokni loss se kwrwi, government ni kunu loss kwrwi.